Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, datayo amin nga umili, hintay amin Iyaya di Diyos sa nasudi, tuyal daw anapini. Daytoy ti aldaw, kainaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Isagana tayo dagiti kandela tayo Apo, ta mabendisyonan dagiti kandela. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Masindyan dagiti kandela. Kakabsat, maikaw patapulong aldaw ita, manipod day di panangrambak tayo, asiraragsak ti panakayanak ti Apo, ita nga aldaw, ilagip tayo day dinasantuan nga aldaw, apan nakaidaton ti Apo, iti uneg tay templo, tapno tong palin na tilunteg ni Moises, ken tapno mapan makisinarak kadagiti tattao anapudno ken kuana, babaan ti panangiturong ti Espiritu Santo, da Simeon ken Ana, napanda ijay templo, ket nabigbig da ni Kristo. Iso ti Apo, ket inday dayaw da siraragsak. Babaen ti panamagkaykay sa ti Espiritu Santo kada tayo, sumrek tayo met iti balay ti Apo, tapno kablaawan tayo ni Kristo nga Apo. Mabigbig tayo ita, babaen tayo Eukaristya, agingga iti yaaynan to asidadayag, inton maudi nga aldaw. Kumararag tayo. O Diyos agubwayan ti amin alawag, impatuldom ken Simeon ani Kristo iso ti silaw amang lawag kadagiti amin a nasyones, bendisyonam ket pasantuem kad dagitoy a kandela, awatem kad dagiti dawdawat mi, ket ipaay mo ada kami nga agiggem kadagitoy a kandela, tapno agdaydayaw kam ken ka, magna kam iti dalan ti kinasipnget, tapno maikarikam amardanto iti sidong tiranyag mo adinto pulos agpatingga. Gapo ken Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios ngagnanayon nga awan ti inggana.
Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Dios ni Kristo nga anak mo en kawes na ti kinatao mi ket naidaton iti unag ti templo. Dalusam kad dagiti puso mi ket awaten na kami a dumatag itasaklang mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipag-arikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios ngagnanayon nga awan ti enggana. Amen. Agtugaw tayo tay dumngag kadagiti maibasa. Daytoy maibasa na adaw iti libro ni Propeta Malakias. Kastoy ti kuna ti Apo ang manakabalin amin. Ibaon kunto ti babaonek ang mangisagana iti dalan ko. Ket kella ato nga umay ti Apo asapsapul ninyo iti templo na. Umay to ti babaonen asisagaan nyo ket ipakaamunan to ti tulag. Ngem siya sinunto ti makaibtur iti aldaw ayaay na. Siya sinunto ti makalasat inton agparang. Mayarig to iti apoy amang gugur iti landok ken kaslanto na ingel a sabon. Umay to amang ukom kas iti manggunggurigor iti pirak. Guguran nanto dagiti papadi akas iti panakagugur ti pirak ken ti balitok tapno idatagda ti Apo tu umiso a daton. May ayon to ti Apo kadagiti daton nga idatag dagiti tattao ti Hoda ken Jerusalem. Kas iti panakay-ayon na kadagiti daton iti napalabas. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Siya sino daytoy nga ari, ti Gloria, iso ti Apo. Siya sino daytoy nga ari ti Gloria, iso ti Apo. Ilokatyo anaimbag dagiti ruangan, luktanyo dagiti ridaw akadaanan, ket pastrekenyo ti ari ti Gloria. Siya sino daytoy nga ari ti Gloria, iso ti Apo. Siya sino daytoy nga ari ti Gloria, iso ti Apo ang nabileg ken napigsa, ti Apo ang maingel iti paggugubatan. Siya sino daytoy nga ari ti Gloria, iso ti Apo. Ilukatyo anaimbag dagiti ruangan, luktanyo dagiti ridaw akadaanan, ket pastrekenyo ti ari ti Gloria. Siya sino daytoy nga ari ti Gloria, iso ti Apo. Siya sino daytoy nga ari iti Gloria, ti Apo ang nakabalin amin, isu ti ari ti Gloria. Siya sino daytoy nga ari ti Gloria, iso ti Apo. Daytoy maibasa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Yan tangay tatattao dagiti nga anak, nagbalinmet ni Jesus akas kadakwada, ket nairaman iti kinatao da. Inaramid na daytoy tapno babaen ti papatay na, pukawen na ti diablo nga addapan nakabalin na ken patay. Ket wayawayaan na dagiti amin a natagabo iti amin na panagbiagda, gapu iti buteng da ken patay. Tanalawag asaan a dagiti angheles titulungan na, nudiket dagiti kapututan ni Abraham. Ngarod, masapul a maipada iti kinatao dagiti kakabsat na. Tapno agbalin at natulnog ken naasi a kangatuan a padi iti panagserbi na iti Dios. Iti kasta, pakawanen ti Dios dagiti basol ti tao. Ita, matulungan na dagiti masulisog, agsipod ta iso a mismo, napadasan na tinasulisog ken nagsagaba. Ti sao ti Apo.
Giyaman tayo ti Diyos. Agsao ka, o Apo, tungdunggek ti adipen mo, at daken ka, dagiti sao amaka, itetian nanayon na biyak. Alleluia, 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 alleluia. Addaken ka, dagiti sa uwama ka, itetiag nanayon na biyan. Ti Apo adda kumakada kayo. Basta kumamagkan ka. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Turya timipay ken ka, o Apo. Demteng ti tiyempo apan ang tungpal da Jose ken Maria ti seremonya ti pannakadalos kas mayan nurot iti linteg ni Moises. Impandangarod ti ubing ijay Jerusalem tapno idaton da iti Apo kas nailanad iti linteg ti Apo. Maidaton iti Apo ti amin nga inauna a lalaki. Napanda tapno idatagdamet ti sakripisyo kas mayan nurot iti linteg ti Apo. Sa nga Paris apagaw, wenno dua nga urbon ti kalapati. Adda idilakay nga agnagan Simeon nga agdana ijay Jerusalem. Naimbag ken managbuteng iti Dios ket padpadaanan na ti pannakaisalakan ti Israel. Adda kenkuana ti Espiritu Santo. Impaltiing kenkuana ti Espiritu Santo adin tumatay. Agingga iti makita na ti Kristo nga inkari ti Apo. Babaan ti panangidalan ti Espiritu. Simrek ni Simeon iti templo. Idi mapandag iti nagannak ti ubing. Idi impandag iti nagannak ti ubing a Jesus ijay templo tapno aramidan da kenkuana ti ibilin ti linteg. Sinakroy ni Simeon ti ubing ket dinaydayaw na ti Dios kinunana ita tinungpalmon ti karim o Apo palubosomon Apo Musay as itatal natoy adipen mo. Nakita kon di panangisalakan mo nga insaganam iti imatang dagiti amin at tao. May sa asilaw amang lawag ka dagiti hintil ken mangyeg iti dayaw iti ilim nga Israel. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw timipay ken ka, O Kristo. Good morning. Welcome, kakabsat nga taga Paway. Nya dati Paway Central School, ma'am. Dati Paway Central School, Elementary School. Adayo dati binahiyo. Familiar magkanyak ti Paway tanagyan ni manang ko iya idi akas katikista. 1990 naggraduarak SBI 1994, 95, 96 talo tawon ni manang kon sadya uno pat. Adda ak may solso na kinding ras idi ni Apo Mario Garasa ti padi idi jay Paway so umayak met ija idi so nga kabisadok met Saint Augustine of Hippo, right? Ti parokyo. Welcome Apo ti sakripisyo yung imay. Hangko mga syakti mayan nyo ni Apo Santa Maria niya. Tano syakti mayan nyo, mamarites kayo. Wan, ni ko Apo Santa Maria ta dadta ingkay to ag-venerate kanya na ta daggapo di Mexico dayta na idekket iji original nga tilma ni kagay ni Juan Diego dayta indekket ni Monsignor Salvador Martinez idinapanak ijay Mexico. Iso nga ingkay to dumket ang nasyakti umayo pag sign of the cross Santa Madina anak nga Dios niya. Ije Paway di mo adapay agted-ted nga danom idije gapot agted-ted di bubong yo kadagted ka apan yo punasan nga ipunas-punas ibagayo nga kaslama kaagas kung kuna jam mo pay nagpangkis dan Samuel at dagitay napan mo payan no nya dayayen basta dagted-ted ije di ka napanak mi imapros ije Paway adda ije banda na abagatan jam mo no malagip yo pay malagip yo wan tatta Apo ti piyesta tayo
awagan tayo nga locally, awagan tayo ti Candelaria. Iso nga mablesan dagiti kan-kandela. Ngam ti us-usto nga awag na daytoy presentation of the Lord. No 40 days di ubing kanyada dagiti Hudyo. Di panahon da po di amo no tatano mararamid pa ila haman siguro. No 40 days nan kinubilangan tayo nanipod Christmas 40 days tatanya. Idaton da ijay templo ti inunaan laeng lalaki. Kuno babae, hindi yaman ti gender inequality da niya, bias da. No babae haan, lalaki laeng. Kanyada tanang nga nga ti dignidad ti lalaki, babae daton da ijay templo. Ngam idi apan da idaton inya tinakakaskas daaw. Normal nga rito kanyada da ijay. Normal nga rito kanyada. Ngam tinakakaskas daaw, di pa nang saroy ni Simeon ken di ubing nga kunana. Di inururay na kunana palubusa mon apumusay daytoy adipon mo nakita kon ti pannakaisalakan ti Israel dadtoyan ti silaw dayay iso nga silaw inaramid tayo met nga mabendisyonan dagiti silaw ti kandela kano kitaan tayo met iti kina Kristiyana tayo very significant ti kandela di mat bo ti kandela kanya tayo very meaningful Numabunyagan di ubing, inya ti gananda, mangrugin dayjay, silaw, maisindi, ijay Pascal, kandalaan. Maisindi, dayayan maipaiman ti silaw. Nga ako na, ni Kristo ti silaw, awatem ti silaw. Da kayo nga naganak, da kayo ti silaw di ubing, dayayan na bunyagan, agbalin tumeten nga, silaw ti lubong. Inton agkomunyon nakaiganto manan. Di picture yun din nag-first communion kayo nang nagito yung katikestami no dag-first communion, agpa-first communion kami man no inya kano di nga Domingo. Ada dati kurtina mi nga dati transparent apan da magkinartiban ngisumuti dalungdong na nakaigamati anya na ganan kandelan di ag-first communionan silaw. Tunggal agmisa tayo adda kandela silaw. Nya inagkasar adda silaw. Inton matay, addan tulat ta kandela nga numano di jay panyo ikabil. Ngam no napunpunan ta dagat kandela al-alyan. Di mo lo ni dagat kandela lo ni apong data ko na. Nagbalinan nga al-alya di minatay. Hindi na minsan dagiti kakadwak napanda di tiyandaan. Kunana kano di jadda kano agberbirok, iya kano paggatangan kunana, damdamagan na kano no adda nangisit a kandela da. Manmano ako nga nakakita ti nangisit nga kandela Diyos ko no kunada adapay nagi post ti Facebook nga kunana diya mo no natakaw di sabana no di kay pala agpod no kunana itugkelang kayo ti kandela diya mo ano nangisit sa pala nangisit di pa niya pamayan na niya ta pagbalinan nan tatao nga itugkelang ti kandela matay ngatan very significant kanya tayo ti kandela very meaningful kandela isungarod ti silaw. Kahaan ang ano dito na damaangot tayo ako agyaman tayo di ano da tayo maten kun na ano naangot tayo mo di minatay tayo after 40 days ko umay di mo na the 40 days agi anya aglugay kanya aglugay ilagip kanya yo dayay 40 days na santo makatawan. Araramiden nyo jay no danatay. Kasi kanya mi. Basta adda mo jagayem ko tata madama nga agilugay da ilagip da 40 days. Sa bali magkanya tayo 40 days nga naiyanak kada ijay kultura da panday daton di templo da tayo mat 40 days after nga na tayo iso da ijay agpalalo tayo ha nagitogkel tayo ti kandela dayay nagado ti meaning na kanya tayo ti kandela ngam nukit kitaan tayo daytoy kaipapanan ti kandela na nagpateg kin nagdakkel ti kaipapanan na inawat mo inyawat da kanyam idinabunyagang ka, inawat mo, data binendisyonan tayo manen. Kaya na nga sa uwan, apay nakita yun ni Kristo nga magmagnat ti rabi nga nakaigan ti kandela. Bo, baka da di paway mo. No dati ag-procession tayo, agasya, mapantay tumulaan, kandela ti iganan tayo. Ngam awanen ni Kristo na umay magmagna na nakaigan ti kandela. Nga umay na tayo silsilawan, haawanan na nagungar-ngaro din, nagsublin. Ngaya na nga sa awan da tayo, aming nga nabunyagan, akam tayo ti mangsilaw ti lubong.
Haan ang literal laang nga dayta silaw. Tamarunot ni kandilag pukaw. Kaya nang sa dating nga nabunyagan, may saka amang silaw tilubong kita di jay imbaga ni Simeon. Imagine nyo. Dadtuyon ti silaw dagiti hentil kunana dagiti hentil dagiti awan pamati na. Dadtuyan dagiti silaw dagiti hentil. Nagbalinan a silaw ti sa lubungan. Imagine nyo no mano ti Kristiyano nga nabunyagan dayta nga silaw na ibunyag ni Kristo kadakwada. Kita di pa nagsaknap, di pa nangingato ni Simeon niya, di pa nangingato ng imbaganan nga silaw, di pa nakaisaknap dati entero lubong nga nabunyagan. Imagine nyo lang nga paway, mano percent ti Kristiyano Katoliko di jay. Dakkel pa'y taglipayano basitan. Ado dapay? Hay batakin ko tinabi, batak ti ko niya, ti katedral da. Ngami di paway na pigsapay haanan. Di simbaan nga basit, ado dapay. Simbaan nga basit kin simbaan nga dakkel amok ta nagyanak ti norte. Ano Katoliko, ano Romano ka dakkel. Naglipay ano basit. Kay so na bunyagan damet. Dagiti amin nga bunyag tayo isugor nga kalkalpas ti ecumenical prayer for unity. Taapaya iti simbaan i-recognize na met ti bunyag da dagiti kakabsat nga nangusar ti Trinitarian tinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo na isilaw da laeng. Kay imaginam ti ala ko may laengan paway. Idtoy ayan tayo. Mano ti Kristiyano nga nakaimalditan dayta silaw ni Kristo ti silaw. Mano a porsyento tinagwarasan na dayjay idintag ay ni Simeon nga daytoyen ti silaw kunana. Imagine nyo no kasano kalawati inukuparan na ti entero alubong. Katataan niya ti misyon na dito asilaw, da kayo kinsiak. Be the light of the world, kunana da ya. Hala nga, kandilbera nga nakaiganda dya, ngam sika, nabunyagang kan, sikan ti mangituloy di misyon ni Kristo, nga imulin, sika a Kristiyano. Maalayo di puntos na. Kas pangarigang kuma, amok nga da kayo nga daddo mga ministra, agserserbi kay ti simbaan, nasidag ka di simbaan, kada kay ka diti silaw, ijay. Mariri na da ka di nga silaw kayo. Agranyag ka di, tilubong, ti pamatiga po kada kayo. Ura di trabaho nabunyagang ka. Kristiyano ka. Baka nasingsingpot mo't uno nalinlintag mo, dagitay daduma. Silaw tayo amin, da tayo nga nabunyagan, da tayo ti silaw. Ija trabaho, ija unag ti balay. Ura ije palingke, silaw ka kuma. Karon na nagsanto ka di simbahan, mapang ka di palingke ko uray balangag laeng ka kaapam tagla ko balangag nga daga di ka pay mapakawan data nga supli na kuma. Kaagbalintay nga silaw. Kano ti silaw na kunanan, no mapantayo nga agbalin nga silawan, ije wagas ti panagbiag tayo, tumulong tayo ti panakaiwaragawag ni Kristo. Ije trabaho, marinada ka di nga tao na ka ni Kristo. Ije panagisuro, marinada ka di nga, wow, marinada ko mang teachers kayo, unda kayo, mamestra kayo, marinada ka di nga si kaka, ije nga nagmayat nga istorya ti ubing, nga di may nga ubing, mapanmangkit kita diyan ti paglakwan, gaputa December, Christmas, nya naganan diyan ti kasla paglakwan sirsiripon na ijay sarming dagijay lako nangruna dagitay bonite ti Christmas dagitay ayam ti Christmas dagijay kasjay kagaputa nakita dagijay asawa di akin kukwa papapanawon dagijay tay trabahador ngam nakita di asawa na kunana anya ti kay mo anong gusto mo kunana kadi mawat na nya dagijay ti ayam nga na designan ti Christmas kasla truck talaga jay kuma. Kay Jero pa di ubing nagranyag. Kakunana, gaputa pulubi da nga ubing kunana, si kakaditi asawa ti Diyos. Kaya niya. Kadaan di na di ubing narina na jay kinaimbag na, apay si kakadi ti asawa ti Diyos, namnamaan na nga naimbag ti Diyos. Kano kumama no kunada kada kayo, tao na kakaditi Diyos. Jati karit na niya, tao na kakaditi Diyos, iji pagtrabahuan, iji simbaan, iji unag tibalay, iji tiyandaan, tao na kakaditi Diyos.
No kunada ka, demonyeta dayta, no kunada dakes kan. Satanas dayta, no kunada di pay dakes kan. Kani jay da kayo mangisuro-suro ay apo, adda no da kami nga papadi, adda iganan mi nga nagan. Adda ihohold mi ko mga kasla masapol nga mintinarem nga dignidad tapadi ka. Kas di mo akan nyayo haan. Padasem ti agtangsit, maestrapay ko nada. Maestrapay. Nagbasa ng kaslahan nga nagadal ko nada. Ibumbuda ka Adda labasit ka malim. Di dyan ti challenge na kanya tayo. No, naparaburang ka iti trabaho. Haan lang nga di dyan po nabunyagan ka, naparaburang ka iti trabaho. Uri di trabaho, ibiyag mo, silaw ka nga ron ka dagiti ubing. Agmats di jay biyag mo, yes ko ila, kin ijay oy balay, haan. Uri mo lagi simbaan. Nakaladladingit nga panunutan nga, dagiti nakapingpingat, dagiti tao-tao di simbaan, dadaulot karkararag, handa mga silaw. Agkurkuri demdem nga iso na pa'y kati mangidep ti silaw di kadwada. Diyak nga mapantasimbaanan, apaya sa akto lang makimisan o agsukat dita pastoral leader mi. Apaya, ay talaga nga barbaridad. Talaga nga madi ugali na diya. Mo no ugali wono kaya igagagara na wono iso na kaya nakan na. Haan nga silaw. Mangidep ti silaw kadagiti pamati. Kadagi ati karit na kanya tayo. Nda tayo kuma, nda kayo. Ija kamo ate kunakon nga barbarim ni imay kayo gapo kini po Santa Maria wono niya po Dios hanga siya. Agpil pilgrimage tayo. Ang dandaniman Lenten, Kwaresma. Kung maduman ng tagre-recollection, mapantay agbisibisita iglesia, nagmayat ta grupo tayo. Mapanday jay, umununag ka di jay kina misyonerom nga anak ti silaw. Mariri nada ka di nga sika, anak na ka talaga ti silaw. Agbalbalin ka di asilaw, wano pakitang, nagadupay mo dagitay panyo-panyom, dagitay rosaryom, nakakwintas ka pa iti amin, ay kita tanagunag mo ka, Diyos ko kasalamat, awang pa'y makaanos, king ka nga mangkadwa. Isugar nga timi mission ni Apo Isus ti silaw, na itid kada tayo anabunyagan. Kay imaginan tayo, aji bagbagi tayo, adda mo ila maranranyagan. Aglawag mo ila ti ropa ti katrabaho kada jay kaarobak no makita dak. Imagine nyo, paliiwan yun to, rumor kay ti may nga bigat mo no sumangpot ka jis ko ilayo, no adda nagmisuot, gapot adda kan, ay dakis kan. Ngam nun tay sumungsungan ka pala, yay, adda ni manangan, adda ni maman. Marang uri ka dagi ubing mo, di mat? Naragsakan dan ka, good morning man, good morning, siya, agragsak da. Nung sumungsungan ka pala ako, datan-datan aglalumang kayo, ay, po, awan data maestran, agtatarayda. Ay kadakis ka hangka nga silaw, mangididep ka ti silaw, hangka makait-itid tiranyag. Kasi mo laeng Oray padi mo't datara pa padi, naglalumang dan, dagita ni, orayan dala nga pumanaw akong dagita, sadan to agragsak. Isang ano makita na kag mimerdoot na isang mupay, nangalalanda mo ti silaw. Dada ti challenge na kakabsat, tatibiyag tayo mat ka. Haan mga tipan nakaisalakan, kay ikamakam tayo no, dandani tayo pumusay, haan? Oh! Hantay mga detay, dandani ka pumusayan ka sa bagay, so ugali ti tao dayjay. Into no nag-retire dan, into no taltalo ti anges dan, sadan to umasidag ti simbaan, agin leader dan to kano, agkabkabaw damutan, adda nga di ka pigpigsaan dan, nalipatan damut. Haam mga tipan nakaisalakan, kay ikamakam tayo to no, pimusay wano daytay, last minute tipan nakaisalakan, haan. Tipan nakaisalakan tayo, di yung orduwagas, tipan nagbiag tayo. No adda ayat, adda kinapakumbaba, adda napudno nga panagserbi, ala no man pay agbasol tayo ta maikursong tayo mo ti basol, agbabawi, agsubli. Haan na nga agbalbali wakto no agretire. Kuno ngay no di ka nagretire. Hamo na abutan nga kasano ka nga rodan. Agbalbali wakto no 60. Kano hamo na abutan.
Meso nga ti pala ang panagbiag tayo ay di unag ti bala di trabaho kin kon ak ijay pala ang kamari nadan ang silaw ka. Maragragsakan dan ano adda ka. Makaginawa dan ano makikita da ka. Hantay ko na ako no taltali ko nanda kang guy-guyaw. De, kung ko na da talik. Nangaruna ti tagapaway naglay nga guyam. De, ko. Kakakaandak kornik nga naimas na narusan sa ti kornik. Tiga sa mo nagbalon. Ay adda yes. Di jati bagbaga na di jaga kakabsat. Nga ti pan nakaisalakan mo tap nagbalin ti asilaw ka. Kuray no inya ti anggulo ti biag tayo, estado ti panagbiag tayo no di jay biag tayo kenapnon ayat kinapudno. Kuray at kam kamali ka maawatan da no napudno ka ngamno adagul ulbod ka. Han ang asilaw dayjay. Nagin ko kunaka, han ang asilaw dayjay. Ala kakabsat. Dawaten tayo. Kini Apo Jesus nga iso ti silaw. Na may mayatlat ano day tay narangrang day kandela tayo. Nagranyag. Amuyo day tay rosaryo nga agandap. Nakakita kayon? Ay amuyo rosaryo haan. Ay ama mumimad ka no. Di mo day rosaryo ka day agandap ka nagpigsa luminos niya nagpigsa ti silaw na no datay kay idep di silaw haan. Inton bumaybayag nga maidep di silaw agawan tumulaan. Kati kastak di ubingak dayjay, dayjay rosaryo, kasjay ko nga nalaing ti flashlight, ta bumulod nga rod dayjay silaw na. Samon to idepen dayjay flashlight naranyag. Kaya na nga sa una nakadeket. Kasjay mula ti silaw tayo ano hang ka nakadeket kin ni Kristo. Ay kagkunkundidit at silaw mo ha? Nahanga nakadikit kin Kristo, narigat ka nga aglawag ka dagiti tao. No sa bali nakadikitam, day ta kwartam, ta panag-retire mo nga agkabkabaw kan, di panunot mong kumusto, no, ray kag-retire aton, or-orayak laangan. Kopihain nyo latan, ipaserox yun, makaglaladot kan. Awanan ti energy nga agtrabaho. Agi pas Xerox ka laangan ta makari-retire ka garudan awanan ti ranyag mo ta dinamnamam ka makari-retire usto day tanawanan ka. Kasi mo lang di pa nagtrabaho tayo napintas kala ko no deja ko nakon no ideget mo deja luminos naranyag. Kasi mo kanya tayo no nakadikit tayo nga takin Kristo nalawlawag di misyon. Napigpigsa ti impact na di misyon. Ngam no adayo ka kin Kristo baka awam pay masilawam, baka awam pay malawagam. Dayamot ati kayat na mga saon ala tatata na bendisyonan dagiti kandela. Laglagi pun tayo gimangat tay ti kandela ni Kristo. Nagmayat nga panunutan masika gimangat ka kin Kristo kahit nga saon na iraman ka. Itilawag na. Dayalaang ti problema no agkudkudit ka. Nagadayala ang di problema, no mamatay ka, tanagadayo ka magkin Kristo ang kamo makaala tilawag, ang lapadasin tayo. Dahil sakripisyo yung nga naggapo di paway, sapay la, nagadayo kay magkin Kristo. Awam mo la. Data nga kaadayo na ta sakripisyo yung nga imay. Samul lawan epekto na di silaw ni Kristo. Ay ka nagawid tayo, sumulang agkukudit-dit tabiyag tayo, ay awag kod-kodrab. Nawang ganas, kunana aday jay, ala iawid yo, ti silaw na. Waragawag yo, ti silaw na. Iti inaldaw-aldaw pa nagbiag tayo. No maiayo daking kata, napudno ka, maiayo daking kata, natakneng ka. Ala oray narigat nga ramiden padasen. Maiayo daking kagapota, mariri nada nga Kristiyano ka. Di nagmayat ko mga panunutin day jay niya. Ala tumader tayo, talwalwan tayo, ti ay mamatiak. Mamatiak iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Anamarsway ti langit kandaga. Mamatiak met ken Isu Kristo abugbog tong anak na kinapo tayo. At imaw ti aramid ti Espiritu Santo. Inianak ni Santa Maria Virgen.
Put mo nam ay kenrigat when amin ko umay ko idaton ken ka Diyos ko kas pagyaman ko't kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatadda ka ikaryan, nga umawat di bagi kendarang. Bunga ti banno ken lingetni idatun mit altar anapnuan sudi amin naragsak lading itni ikay samiken ka o Diyos nga apo mi. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatadda ka ikaryan, nga umawat di bagi kendarang. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatanda ka ikaryan, nga umawat di bagi kendarang. Kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kumay ti Dios Ama aman nakabalin amin. Tiya po atin na kumadagiti Daton kadagita imam ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan na iglesia na. Apo si kamet laeng kinayat mo ani Kristo nga anak mo idaton na ti bagina akas kordero nga awan mulit na, ama ipaay apakaisalakanan ti lubong, maaayo ka kumangarod iti daytoy apanangidaton ken kuana ti agragragsak nga iglesyam gapu ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumami. Itag-ayo dagita puspuso yo. Ang sagay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karikit rumbeng. Pudno na iya may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kadagnanayon a Dios taita nga aldaw ti anak mo nga adda manipod iti agnanayon maidaton iti uneg ti templo ket ipakaammo ti Espiritu Santo nga isu ti gloria ti Israel ken silaw dagiti hentil. Iso ada kami umay kammet asiraragsak makisabet ken Kristo at tinudingam amang isalakan. Ket magitimpuyog kami kadagiti angheles ken sa santos nga agdaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin aparsua, ti langit ken daga, nagnuday ti pakaidayawan, Hosanna iti kangatuan, madaydayaw
Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gugwayan, ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod, ti paay mo ta Espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem gati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon a tulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu a tattao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kinin ka Panagungar, innakam insalakan, sika ananubot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi, ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, gatag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami ang makirano, di bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia man ay saknap iti sangalubungan kat parairayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat niya pimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Hawatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon a biag. Ket makiranod kam to ken inggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadwa kam tukad met kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sika kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama ket walwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Ama mi ngaddat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo dumteng kumati pagariam matungpal kumatinakem mo ditoy daga akas sa dilangit. Itdem kadakam daldaw itoy di kanen mi di patinayon kaldaw. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog. Isalakan na kam kiti dati. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukwam tituray ti panakabalin kindayaw ti agnanayon na din tagsarbay. O Apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak ti tadko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam. Kat kas mayan norod iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Dahil bagam takaabay mo, kapya, silaw ka ako na. Kapya,
Kordero ti Diyos, sa maikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa maikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa maikat kadagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti silaw ti lubong, ti kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing, o may kakanya, nanti may sala nga sa mapaimbag tontoy kararua. Apo sikat ibilig mi, Apo sikat di silaw mi, di kamay kari ngagserbi. Apo sikat di kamang mi, kas may sabangan, di namili naramit di daga, kasta tayo ngagserbit niya po naruko, darasinan mo. Apo sikat ibilig mi, Apo sikat di silaw mi, di kamay karigag serbi. Apo sikat di kamang mi, ngem day tabangan, numan pa'y naramit di daga, nupalubusan ti Diyos, grasya na di maibus, ti banga agbali na bagnos. Kumararag tayo. O Diyos, tinungpal mo, day dinamnaman ni Simeon, ket saan anatay agingga, adi na naawat ti Mesias, kadagiti takyag na. Babaen daytoy apanagkomunyon mi punwen nakam kadi iti grasyam, tapno maikarikam to asumabat ken Kristo, ket makiranod kam to ken kuana iti biag nga agnanayon, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ulitek Apo, welcome kada kayo nga kakabsat nga tagapaway at basit na isagana nga pagsasangwan tayo ang kay madanagan bakag subli kay pela nga mangal daw di paway pangrabiin taon nya dagitay mayat nga agbinirit kay daytoy ladawan ni Apo Santa Maria nagapo di Mexico aramidan tayon taw kalpasan ti picture taking nya amok dayta ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumain. Bendisyonan na kayo ti man nakabali na Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanto na misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo. Nang bangal daw tayo amin Apo.